Ana baru maeng dari sekian banyak kali pertemuan. Pada poin kedua terjadi pertemuan dari Akonangga ke 9, masuk Anu dengan nomor punggung 8. Wah. Halo, Pak. Halo. Iya, iya, sudah. Menang 2-0. Pas. Tidak boleh dia sama sekali. Ayo! Hah? Tadi orang bilang kata 0-0. Tapi kan kalau bagus pas main anak-anak bagus. Ambe dia jo, Ken. Lombo. Sorry, sorry, Ade. Ubah tiga. Sapu jatuh. Ikut lagi. Bale. Kasih. Sabar. Enak itu. Enak itu. Bale. Oi! Batarek, batarek. Balong pa kaka. Lando Saro. Pidato dong, apa? Tiga orang. Ini yang kamu kan punya orang. Hei. Jalan dia, jalan. Dapat. Keluar Pei dengan nomor punggung 12, masuk Cau dengan nomor punggung 3. 20.000 nih kalau masa cek, saya 4 hari aku kurang bagus. Buang-buang ketek. Ayo. Ya ampun. Apa? Oh, ya, angka bendera, angka bendera. Dari atas, ah. Berani. Gawang. Oke. Menang sama Tare sama kata paksa. Kalah lai. Jalan, jalan. Bahaya, Kak. Yang kata saya kompleks. Makanya sio-sio, Bang. Aso. Bale, bale. Ade. Dong di mana ini? Ini semua abis babak kedua. Ya? Ambon Naga, Batusai, Batusai. Au. Buka muka e. Nanti tunggu balapan apa? Mana saya mana bawa tuh. Ambon Naga, Ambon Naga. Bos Ambon Naga. Sudah, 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 sudah. Anu ancor. Anu, siapa nih, Bang? Sabar, sabar. Sabar. Anu. Maso dia. Siapa, Pak? Siapa, Pak? Coba jo. Dia balik. Bela orang! Bela orang! Lagi, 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 lagi. Yo. Sudah tidur. Main internasional kan begitu. Dua tuh. Siap. Ambil sepatu. Jangan pegang dia, kasih dia taruh jatuh situ. Tahu apa? Sepatu kosong. Ah? Ade, beta tolong kas kaluar kunci motor ni ka dong sana tu dong. Tolong, saya sudah, dong ada pake begitu. Wih, ade kacil bawa.